a Dama, que puede poner en marcha la flecha. Ahí viene a Dama, se marcha de uno, aguanta Dama, cuerpea Dama, sigue el balón para el pase para Jordi Alba, se queda solo, remata, gol, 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 otro que corriendo es bastante rápido, que llega antes que ninguno al área rival. Ote Horizonte fija la posición del portero y con pierna derecha le supera por poner el Barça. El Barça la contra, sí, por delante en Europa League, por delante en el Diego Armando Maradona. La contra espectacular del Barça con Adama es una cosa de abusar del rival cuando uno puede correr. Espectacular Adama, grande decisión de Alba. Se pone por delante el Barça en el Maradona, 9 de la primera. Marcó Jordi Alba, corrió Adama Traoré, Nápoles 0, Barça 1. ¡Frenkie de Jong! ¡Qué golazo! ¡Gol, gol, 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 gol! ¡Qué bueno verte así, Frenkie! ¡Qué alegría celebrar este golazo! El balón que busca Ter Stegen en largo. La admite mal la defensa del Nápoles, la descuelga de tacón Ferran Torres y aparece Frenkie de Jong para imaginarlo, para intuirlo, para diseñarlo y lo más importante, por fin, para ejecutarlo en una rosca maravillosa que obliga a Meret simplemente a hacer la estatua y casi aplaudir, porque ese balón limpia todas las telarañas de la escuadra izquierda de la portería del Nápoles y acaba besando suavemente la red tras una rosca desde la frontal, sedosa, dulce, parábola mágica con su pie derecho, para que Frenkie esté a la altura al fin del Frenkie que el culé desea, del Frenkie que el culé ansía, con un golazo antológico que permite al Barça poner tierra de por medio, ratificar que este equipo, cuando se pone en modo efectivo, es absolutamente letal. Segundo remate, segundo gol. Si el primero fue bello por la velocidad, el segundo ha sido hermoso por la ejecución. Rosca espectacular de Frenkie, que por fin luce en el Barça, como el Frenkie que se fichó. Marcó el Barça en el Maradona, en el ya 14 de la segunda. Golazo de Frenkie de Jong para el Nápoles 0, Barça 2. Ecuador de la primera mitad del Barça. Vamos. Capaz, evidentemente, de lo mojar arriba y de complicarse abajo. Le va a pegar Insigne en cuanto dé lo que hay el colegiado Karasaev. Ter Stegen intentando abrir brazos, agigantar figura, bailando de lado a lado en la portería para intentar intimidar a Lorenzo Insigne. 0-2 está ganando el Barça, quiere recortar distancias el capitano. Le pega Insigne, pierna derecha, gol. Gol del Nápoles, le pegó fuerte, seco, pegadito al palo derecho. No dio tiempo a reacción a Marc-André Ter Stegen, que culmina el despropósito de esa acción individual. Sin querer echar, evidentemente, gasolina al fuego, pero Ter Stegen nunca debió haber salido a ese balón, nunca debió haber cometido ese penalti que transforma a Insigne. Y en el 23 de la primera mete en el partido a un Nápoles que andaba desquiciado tras el gran arranque culé. Marcó Insigne, transformó el penalti cometido por Marc-André Ter Stegen. 23, primera parte, mucha tela por cortar todavía. Nápoles 1, Barça 2. Koulibaly, el rechace es para Pedri. Pedri, qué buena apertura para Ferran. Ferran en el vértice del área, desdobla para Jordi Alba. La pone Jordi Alba, toca la defensa, le cae a Piqué, Piqué controla, Piqué le pega, gol. Piqué controla, Piqué le pega, gol, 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 gol. Lo merecía el Barça de Gerard Piqué. El córner que
que parecía que iba a acabar en nada. El balón le llega a Jordi Alba, pone el centro, toca en un defensa y Piqué, viendo que los delanteros no embocan una, dice, déjame, lo saco yo, la controla, se la ubica a la zurda y saca su alma de delantero para rematar de zurda. Un balón suavecito que se va colando entre todo el bosque, encontrando el camino de la red y acabando en el fondo de la portería. Lo merecía el Barça, que a partir de Piqué, otro que no es delantero, otro que la emboca, encuentra premio a su primera parte. Marcó Gerard Piqué, marca el Barça, que quiere lanzar el mensaje de que está muy abajo, sí, pero quién sabe si está empezando a volver en Europa. Marcó Gerard Piqué al filo del descanso. Nápoles 1, Barça 3. Sigue el Barça tocando, buena apertura de Frenkie para Dama, este ahora sí que quiere acelerar. Va a entrar en el falcón del área, busca a Frenkie, Frenkie le deja pasar para Aubameyang, ¡qué golazo! ¡Gol, gol, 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 gol! ¡Gol, gol, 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 gol! De un Barça que sabió jugar a la contra, sí, pero de un Barça que también sabe hacer de Barça, culminando con un golazo, con un remate a la escuadra de Aubameyang. Una jugada del viejo Barça, de tocar, de esconder, de sobar, de buscar, de combinar, de triangular, hasta que aparece despacio, que encuentra a Adama Traoré, quien si no en banda derecha, toca para Frenkie, inspirado holandés, sabe que tiene a Pedro Aubameyang en el punto de penalti, y esta vez sí, el delantero la emboca con un remate espectacular que también limpia telarañas y aloja el balón en el fondo de la red. El Barça por fin valiente en Europa, el Barça por fin reconocible en territorio comanche en el fútbol europeo. Es Europa League, sí, castigo a tanta indecencia del pasado, pero hoy el presente pinta un poquito mejor con el Barça que comparece en Nápoles. Celebran los culés que en Europa también hay goles de su nuevo 9, de su nuevo killer, al grito y al ritmo de Pierre-Emerick Aubameyang. Marcó el Barça Festival Culé en Nápoles en el Diego Armando Maradona. Marcó Aubameyang, Nápoles 1, Barça 4. Gol del Nápoles. Gol del Nápoles. El error de Nico, se le enredó el balón, la perdió. Mira Piqué cómo va rápidamente a animar a Nico, que es consciente de su error. Ay. Perdió el balón dentro del área. Lo cazó el jugador del Nápoles. Cazó el balón tras la pérdida de Nico y el remate con pierna izquierda de Politano acaba en el fondo de la red, sorprendiendo a Ter Stegen. Error de Nico, le condena a Politano con el gol que maquilla el marcador para el Nápoles, que pone en el 42 de la segunda parte. Este Nápoles 2 marcó Politano tras error de Nico, Barça 4.